Qhov no mas lom zem na. Nkauj mas zoo nkauj tiag tiag. Pheeb lam mas kuj tsis npaum cas. Koj qab thuam los kuv mam thuam koj thiab sab. Qab thuam los kuv mam thuam koj thiab sab. Kuv rub los mus tsis dhau lub plab saud. Lom zem dhau thaij no ntuj los los nag thiab. Nees ej 2021 tuaj mus thaij nees lom zem tas tas na. Yeej no ntawd peb yuav hlais cov nplej dab dab no ntawd na. Tsis paub tias leej twg cov thiab peb yuav hlais xwb peb yuav. Cov me cab thiab hnav lus no. Cov ej mas cov hnav pug nram hauv caug os. Peb tus nees ej. Nyob zoo os. Tuaj ua dab tsi os? Hnub no kuv tuaj hlais nplej. Hlais nplej. Thaj nplej nyob no. Peb thaj nplej siav siav, hnub no peb kom cov niam laus no tuaj nrog peb hlais. Cov niam hluas no mas. Cov niam hluas. Peb cov nees ej. Yawm Choj peb heev. Txiv Hoom coj peb ua ces li Choj kuv plab los, li Choj kuv plab los. Tsis dob nyom ci dob zaum xyov. Tuaj xeb dees ntawd tuaj muag cov zaub dob tas, dob tas thaj no. Peb cov niam laus, tuaj los nas twb cov plhu dub tas. Rau los, rau los hauv ntug nceb. Rau los, rau los. Lom zem kawg, tas ntuj nag kawg. Twb tsis pom. Koj zaag, koj yog koj ua saib koj puas tau na. Li Foom. Cov tshuaj xwm txhij. Ces peb mus ua los voos ha. Thaij tiav me me no, pom poob luaj thiab. Thaij tiav zaum no peb yuav mus thaij tom thaj luam tom Anub. Su sab dhau. Noj su, noj su, noj su, noj su, li no los noj su peb. Thaj luam ne. Seb noj dab tsi na. Noj no tas peb tseem mus thaij nees hauv thiab. Sab kawg, noj su 3 moos peb os. Tag kis no noj tshais 10 moos tshuav ces hnub no noj su 3 moos. Los mus thaij nkauj toj nawb. Peb cov nais khu, nais khu tuaj. Thaij tau haj no. Thaij ncig cuag no. Ua kiv taub hau nyaaj ntawd. Thaij thaij, kab tas tuaj ib hnub no. Tuaj los na. Koj muab nws hais tias ntsiaj no ntsiaj no no ib pliag koj niam qhia tias nws tsis pom kev. Kuv twb tsis qhia txawm xub thiab lauj. Kuv ib txwm xav tias nws thiaj li tsis.